Тани таиз интересно тоже лыдӟе. Вуж юрт. Тоже яраз мыным. Лыдӟиськод-а удмурт сямен? Ну, азьло кенеш карылӥ вал но, лыдӟисько вал, ого. Валентина Лодочникова но Галина Карина лыдӟоно книга быръё. Ог-огзылы дэмлало тунсыко бичетъёсты. Кильмезь лыдӟет юртэ нылкышноос ӵем ветло, лыдӟиськыны гинэ ӧвӧл, шуо, пумиськыны, вераськыны. Время вань ке, обязательно лыдӟисько. Мыным татын шунды кадь потэ, да то умой, мон ветлӥсько ке татчы, мынам настроение надолго, ма каре, кема. Татчы ветлӥськод, калыкен вераськиськод, пукиськод, мылкыдын каньылак улыны нош опять. Мон лыдӟисько удмурт кылын но, ӟуч сямен но, иностранной но, русской но, всякой книга лыдӟисько, яратӥсько лыдӟыны. Туннэ начало года басьтӥ мон Красильниковлэсь удмурт книга, но на русском языке только. Лыдӟет юртын пӧртэм кружокъёс но ужало, одӥгез — «Шуныт пумиськон». Удмурт пиналъёс анай-атайёсынызы но песянай-песятайёсынызы отчы пырисько. Пумиськон улсын удмурт книгаосын, гожъяськисьёсын, удмурт литератураен тодматско. Туэ Кильмезь лыдӟет юрт модельной библиотека инлык басьтӥз. «Культура» йӧскалык ӵектосъя та ужлы 5 миллион манет висъямын. Со улсын лыдӟиськонни быдэсак воштӥськоз, пуш ласянь но, вылтусын но. Нырысь ик книгаосын фонд узырмоз. Ньыль зона луоз милям библиотекамы. Детской игровой зона луоз, сэре зона свободного чтения луоз, луоз зона мастеровой калыклы, мастерок, окей, мастерок шуиське. Ньыль компьютер пуктомы адямиослы, адями мед вуоз и мед быгатоз потыны национальной электронной библиотеке. Кильмезь лыдӟиськонние кыскозы Wi-Fi, озьыен котькудӥз мылкыд карись электрон бичетъёсты лыдӟыны быгатоз. Тупатон-выльдон ужъёс кутскозы матысь толэзе ини, нош сӥзьыл Кильмезьысь лыдӟет юрт модельной библиотека инлыкен ӧсъёссэ усьтоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».